Tangkil PKK Banjar Kuripan Kaja. Wastan titiang Ni Madé Ayu Astiti. Mangkin titiang jagi maktayang satua sané mamurda Libis Putih. Kacerita ada pendéga ané madan I Narajana. I Narajana nongos ia di pasisi kelod. Geginan I Narajana ngalih bé di pasihé. Yapin, ia jani menék jukung sambilang ia mancing, dikénkéné masih ia muncar jala. Dibanan suba gaéné ento jemakina baan I Narajana, sakéwala kanti jani tondén masih nyidang ia ngukulang hasil. Ané jani I Narajana marasa sebet. Sawiréh uli semengan mancingné tondén ada ningeh mahi. Inggih Ratu Betara, adi kéné lacur tiangé, uli semengan tondén tiang maan bé nangkut kanti tengai. Kéné ba, yén tiang muyung dini, sinah tiang lakar sing maan bé. Kanti lantas kéto, ngéncolang I Narajana ngayuh jukungné. Ditu lantas ia nepukin ada parangan gedé. Ditu I Narajana tuun uli jukungé marérék. Ditu lantas ia mukak bungkusané. Sawiréh suba tengai, basangné suba seduk. Kéto munyiné I Narajana. Semeton sareng sami, uning napi bekelanga baan I Narajana? Bekelné I Narajana misi sangu asam wekan, tipat galeng misi duang bungkul, bésan lindung misi akaputan, buina sambel isén cacak, misi uyah sambel masih ento melosan. Ditu lantas I Narajana gegéson ngajeng. Disubané I Narajana suud ngajeng, elegar pesan keneh I Narajana, buina teka lantas angin ngasirsir. Ditu mara I Narajana berek kangin, tepukina lantas ada bibih putih. Ditu ngéncolang I Narajana nyemak jaringné lakar ngejuk kedisé ento. Disubané bakatanga kedisé ento, lantas I Narajana tekejut. Sawiréh libis putih ento bisa mamunyi jelema. Bapa, Bapa, aduh tiang tapaha, Bapa. Yéning ngolas Bapa nuduk tiang, tiang lakar nulungin Bapa ngalih bé, Bapa. Ditu lantas I Narajana matakon ngajak I Libis Putih. Libis Putih, saja nawang tongos bé ané mapunduh. Nah, jani tujuhin, tujuhin Bapa dija tongos béné ento. Nggih, mangkin Bapa, titiang ané lakar nujuhin Bapa. Ditu lantas I Narajana tujuhina tekén I Libis Putih tongos bé ané liu. Disubané teked di tongosé ento, I Narajana ngéncolang nyemak jaringné laut ngencar. Ditu I Narajana liu pesan ia maan bé gedé-gedé lan mokoh-mokoh. Disubané kéto, I Narajana ngajak I Belibis Putihé mulih. Sawiréh suba ainé endap kauh. I Narajana ngajak I Belibis Putih majalan ia mulih. Teka di jumahné I Narajana, I Beli Pis Putih kagaénang pada di sisin baléné. I Beli Pis Putih kasayangan pesan tekén I Narajana, apa ja ané ajenga tekén Narajana, ento masih tara tekén I Beli Pis Putih. Kasayangan pesan I Beli Pis Putih tekén I Narajana, buka nyayangang pianakné padidi. Gelisang satua énggal, ané jani I Beli Pis Putih ningeh pasada uli gendis goak. Gak, gak. Eh, Beli Pis Putih, nawang ci, ditu di pasisi kelod, di goak lipiné, ada mas-masan liu lan harta brana sané lianan. Ento pejanga tekén malingé dugas i malu, sakéwala ia jani suba mati. Seken ento goak, seken ngujang icang mepek. Yén icang mepek, sinah icang kasengkalan. Kéto munyiné I Goak, lantas I Beli Pis Putih morahang tekén I Narajana. Bapa, Bapa, kema ja Bapa ka pasisi kelod, Bapa. Ditu di goak lipiné ada mas-masan lan harta brana sané lén, Bapa. Ngudiang nyemak gelah anak, ento tusing gelah iraga, ané nyak encén né ngelah to. Ento nak pejanga tekén malingé, Bapa, dadi suba Bapa nyemak. Ditu lantas I Narajana ngalih tongosé ento. Disubané teka di tongosé ento, I Narajana tusing bani ia macelep ka goak lipiné, sawiréh ia takut cotota tekén I Lelipi. Sakéwala buin kejepné ada lantas bikul pesu uling goak lipiné. Ditu mara I Narajana bani lantas ia macelep ka goak lipiné ento. I Narajana égar pesan kayuné, sawiréh liu pesan lantas ia maan mas-masan lan harta brana sané lianan. Ento jemaka tur abana mulih. Ané jani, I Beli Pis Putih buin ada pasada uling cicing gudé. Ai, ai, ai. Beli Pis Putih, Beli Pis Putih, nawang ci, ditu di paciringané ada mas-masan mataneh. Seken ento, seken ento cicing, seken. Seken, ngujang icang mepek, yén icang mepek, sinah icang kasengkalan. Nah, yén suba kéto, lantas I Beli Pis Putih buin ia morahang tekén I Narajana. Ditu lantas I Narajana ngungsi masih genahné sané orahina tekén I Beli Pis. Ditu liu pesan masih I Narajana maan mas-masan. Ané jani, I Narajana liu pesan masih ia ngelah mas-masan lan harta brana sané lianan. Tondén ada abulan I Narajana ngubuh kedis Beli Pis Putih ento, ané jani I Narajana suba koné dadi anak sugih. Tur ngidang ngaé balé, balé napi jani nika cara janiné, Ibu-ibu? Balé style Bali kayakné nika nggih. Nggih, nika mawinan I Narajana égar kayuné. Gelisang satua énggal, irika ring puri wénten pikobet. Prabu Boja nénten prasida ngawetesang wicara. Santukan ipun madué pandita kalih. Makakalih pandita punika sedeng ngrebutin rabi. Rabiné nénten prasida masih ngeninin rabiné sujati napi rabiné siluman. Santukan prarainé pateh. Disubané kéto, I Belibis Putih ngorahin I Narajana nangkil ka puri. Prasida mutusang wicara sané katiba ring Ida Sang Prabu. "Bapa, Bapa, kema ja Bapa ka puri, Bapa. Sarengin Ida Sang Prabu wetesang wicara sané katiba saking Ida. Sakéwala, Bapa, Bapa nyén ngorahang ditu di puri mutusang wicarané ento sangkaning mantu kalih." Uning mantu kalih, semeton? Kebalikan nggih. Nggih, niki I Narajana orahina tekén I Belibis. "Puniki, Bapa, niki wénten caratan tanah asiki, nikain pandita makakalih nika ngranjing, sapasira sané prasida ngranjing. Nika nikain ané sujati. Sakéwala yéning ten prasida ngranjing, nikain ento siluman." Disubané Belibis Putih ngorahin I Narajana asapunika, lantas I Narajana nangkil ipun ka puri. Disubané teked di puri, I Narajana matur tekén Ida Sang Prabu. "Inggih, Ida Sang Prabu. Titiang jagi nyarengin Ida Sang Prabu ngawetesang wicarané uni." Disubané Sang Prabu rauhang pangandika, laut I Narajana matur malih pandita sareng kalih. "Pandita sareng kalih. Titiang jagi nyarengin Ida Sang Prabu mutusang wicarané niki. Niki wénten caratan tanah asiki, sapasira Ida Pandita prasida ngranjing ka tengah caratané, ento ané madué rabiné." Disubané I Narajana ngomong kéto, lantas Ida Pandita né sujati klenger. Ida Pandita sujati nénten prasida lakar ngranjing mrika ka tengah caratané. Awakipuné nyemletek muané kembang lemlem. Uduh, kénkén jani ban madaya. Pastika déwék ten prasida ngranjing ditu. Ditu lantas panditané siluman égar sajan kenehné sawiréh aluh élah bana nyelepin song caratané ento. Buka sing dadi tambakin ngéncolang Ida Panditané siluman macelep ka tengah caratané. Disubané pandita siluman ento macelep, laut kasengseng baan I Narajana. Abana kema ka apiné gedé, bobora kanti belah. Ditu lantas pandita siluman ento puun sengeh tur séda. Lédang pesan kenehné Ida Sang Prabu santukan sampun prasida ngawetesang wicarané ento. Ané jani I Narajana kadadosang mantri agung ring puri, ritatkala wénten bebaosan sané ten prasida bebaosan sané tan prasida kawasana. I Naranjana setata nyarengin Ida Sang Prabu. Punika taler yéning wénten pikawuh sané tan prasida, kénten I Naranjana setata ngidih pitungan tekén I Blibis. Irika lantas I Naranjana lan I Blibis setata nemu bagia. Unteng dari uli sagan tiangé punika, iraga pasti yéning iraga ngelah keneh olas asih lan tresna tekéning sesama, diapin ento beburon sinah iraga nepukin bagia. Yéning iraga malaksana corah ngakuin gelah anak minakadi cara I Pandita Siluman, pastika sinah nepukin kasangsaran. Inggih, ané mangkin titiang malih kangkung ka Mangupura nggih. Kirang langkung tiang nunas sinampura antuk kaiwangan titiang. Om Santi, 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 Om. Oh, no.